Tuni'n a Lamka Core te'n a ka member pi uh, heutunu Chingnu, Zoma's Lifetime Achievement Award, Kuala Lumpur, Malaysia a om a, Lifetime Achievement Award a muh kipahpihna, Lamka Core member te hoh dek ka hi uh. Ei loi chu hun a tung lou gige mah hi hang maw. Nang chauh na om maw? Mami, hey. Okay, okay. Ina, a kipahhuai a, ya, U Ching Lamka Core member muanhuai tak, U Ching S Chingnu in a, i Zoma's Lifetime Achievement Award a va lak kha, i kuapeuh in hon kipahpih ka hi uh chih kha, i ka hon gen masak hi hen la, a thugelh kon sim di. Lamka Core for Better Lamka kipahpihna, 12 August 2025, S Chingnu, vocalist, Zoma's Lifetime Achievement Awardee at Global Zomi Lengthe 2025, Kuala Lumpur, Malaysia. Hiai kha kon pe khe di. Kipahhuai ve ne. Tuin a, Mawi leh Ching in a puan hon silh zom sak le uh maw. Na, kham pha den lou. Okay. Hun bangtan hiam chin in a dai vengveng ua. Huan a maban a election khong bang leng, i pawl sunga election bang le, hong sai bang le hong mun tou nawn pah di. Tun a member kim thei kei mahleh, maban a election khong i sai tou a, hoihtaka project tuamtuam i neihte bang le, i buai ziakin a sut zop lou a om tamtak om ahihmanin a, huaite sut zop tou a, bangbang activity sai tou thei nawn a chihte bang kha i et di ahi ding a, huan a I Love Lamka project i chih bang leng, hiai bang le i koihdap theihlouh khat ahi a, hiaite bang le bangchi sai tou a om thei di chihte i en tou di a, tuni a U Ching lohchinna i chi diam, U Ching kipahpihna toh kisai a hiaite i gen lat zual hong hi hen la, aman gen nop a neih bangbang sau lou in a hon gen leh i chi ahi maw. A kipahhuai a, ka hampha ka kisa a, hiai bang hun manpha tang thei a ka om a masa in Pathian min phat in om hen la, huai chiah Lamka Core ka lawmte teng, a hong tel thei teng i chi dia, damtaka kimukhawm thei a, hun sawtpi apan a i kimukhawm louhna uh leh sawt sim, kuate bangchi, kuate bang hi chihte khong leh kingaihven simsim a om hilele kimu kha theilou a i om nung a, tuni hun manphate mu thei a i om ziakin, noute tung leh Pathian tung a kipahthu kon gen sawn hi hen la. Kei leh hampha ka kisa, hiai bang hunte kei felna leh kei chitna a dong di hileng, don di vual ahi kei a, tan di vual leh hi kei a, ka kihisapna leh ka kingaihtuahna a tel pha ban ngei kei himhim a. Namping thu i chi hiam a, bangtan hiam, ei local level a chu a neu leh va chihna di a om kei a. Kei khom chi ni, a pahtawina bangzah hiam chu ka na tang kha hilele global level a kha hiai tan ka tan di himhim in, kei tan di himhim in ka na koih kei a hilele Pathian a hoih a, hiai tan hon dom sang a ka kipak a, hilele hon kipahna a hon kipahpih di omlou hileh kei vuak a hichia, bang a hiai ka va lak leh, award va la hi top mai di. Hilele, a khat a khat in non kipahpih siausiau a, ka phu lou kei bangmah hilou pi hileng le, ahi dandan a non kei hihna sang a sang zaw a non koih ziak un le, na tung ua kipahthu kon gen a. Hiai memento chih khong bang mite a dia ka na koih ahi a, ken ka tankhak din ka na koih kei a. Le tampi a pha ta, hichi'n a hon hih zengzung ua. A dangte tung a le ka kipak a, nou tung a le ka kipak ahi chih kha kon gen lat sawnsawn hi hen lan. Hon gen sau leng le ka gen buai dia. Bangteng hileh kipak ka hi chih kha hon pomsak un lan. Ken le hon piak sawn di le ka nei tuan kei a. Kipak petmah hi chi'n hon pomsak le uchin chi'n kon ngen hi, hiai tengin kon zou di, ka kipak e. Tuni a i kikhop khawm uh hi manpha ka sa. Tuna i kim kei mahmah mai ua ka chi ding a, i buaina tuamtuam nei hi ua, i tuang hoh theiloute le utlouh ziak ahi kei a, damlouhna khong, huai chiang engagement tuamtuam nei khong ahi ua, kiphone vek ahi a. Ei teng pai thei ua kipahhuai himhim ahi a, huai chiang milip himhim a le ei kha tam loiloi chi hi kei himhim ua hichia, close circle petmah lawmta. Lamka Core i chih chiangin kha, pawlpi le a chih theih a, hilele lawmta kha hi zaw mahmah mai ahi a, huaiziakin a tam lua le expect kei himhim a ei teng i paikhawm uh kha masapen in a kipahhuai ka sa a. Banah tuni a i paikhawmna uh hi thil kipahhuai mahmah ahi a, a min kha thupi ahi a, a min Lifetime Achievement i chih chiangin a, a meaning kha i ngaihtuah thak chiangin a, i lifetime, huchia khatvei zual a i thilhih ziak a prize hiam ahihkeileh kipahpihna hon piak uh ahi het kei a, lifetime i chih chiangin a, i dam sunga thil khat achieve khia hi chihna kha hi a, huaiziakin a manpha mahmah mai a, i dena U Ching in a heutunu'n hon gen mah bangin a, i local level chauh hilou, foreign, huai chiang a, a Zomi bup i chi ding a nam tuamtuam kikhaikhawmte lak a, hiai Lifetime Achievement Award, Zomus Lifetime Achievement Award kha va sang ahi a. Thupi mahmah mai a, i chihna lawmta hi a, i kimaingal a, i ut ut i gen a, i kichiamnuih a hi ven. Ahihna tak a manpha petmah hi, banah ahihna dan a le kipahtawi zoulou kihi zaw mah lai ahi chih kha i hon na theihsak hen lan. I chihna va kamsiam ngeingui hiam, bang hiam chihna i va kihih, i lungsim tan a le kihih zoulou le kihi maithei hilele, U Ching in hon na theihsak dia hoih ka sak mahmah chu, na lawmte'n a hon na kisak theihpih lua ka hi uh, hon na kipahpih lua ka hi uh, Lamka Core te bang le angtang a na kisa mahmah ka hi uh chih kha i hon theihsak leh teh tuni program zat tungtawn in chih kha kon gen thak dia. I gen mah bang un a tuni kha program mai hilou a, hiai memento mai hilou a, puandum mai hilou a, an khong bang le nek khawm uthuai ahi a. Hilele i gen mah bang un a sawt pek a pan in a i kimuh khawm louhna ua sawt ta thil sawm bang le, i mahni buai chiat a i hong om chiangin a, hong haksa sim a. Hilele maban a le den in a chairman pu'n gen mah bangin a, election bang le sai hong un dia, an nek khawmna bang le hon nei di ua, huai chia project pending bang le bangbang hiam om a, a hun le a mun dungzui in a, a right timing kha bawhsiam i sawm di ua, huchiin a i kithuah tou nawn le kha Lamka nuam a nuamsak nawn di hi chih kha i phawk ding a, banah i lungsim a kha Lamka Core huchia active zengzung kei lele a hun a i thil i sawm chiang a kha, semkhawm siausiau ding, a poimoh dan a kinaih khawm siausiau nawn dingte hi uh chih kha lungsim a phawk thak leng hoih ka sa. Banah ka thutawpna, hiai memento ahihleh a value bangpi ahi kei, puandum le value bangpi ahi kei, U Ching in a tuni a Lifetime Achievement Award kha na lawmte'n hon kisak theihpih lua ka hi uh, ka hih theih khawm uh hiai ahi chi'n hon na sangsak inla, hon kipahpih petmah ka hi uh chih kha ka tawpna din kon gen di, kipak e. Sul kha thai i chu. Ken le tamlou kon gen dia. Thugen hi a kisiam khol kei a. Mi lak a thugen chih le kihi khol kei a, chiamnuih bawl lualua chih khong hi i siam lampang ahi maimah a. Tuni'n kha i kipahpih petmah U Ching gamhuai tan va tung a. Nidang a i neu lai a kipat a a lasak i na ngaih khak ahi a. Huai lai in a mel bang mu kha di himhim in le kikoih kei a. I theih ngei din le i koih kei a. Singtang a ki om in a la bang tape record a ki play in chia kingai a, siam kisa petmah, tuni khoi ngaihtuah leh hiai a kiang a om, a inn ua ki om, amah toh kithuah kha chih bang. I khovel hong pai tou chiangin i na kithuah kha thupi ahi a, kipahhuai a. Mi enhuai uh ahi a, i chi dia. A talent uh kha, a zar zou kha ahi ua, mi tampi a zou kha lou, sihna hanmual ana liam om lai a leh, amah kha a zou kha pan ziak in a, kipahpihhuai ka sa diak a. A zinna bang uh, mun khat chauh hilou, Singapore bang va pha uh chih chiangin, ken kha ka na follow mahmah a, thupi ka sa a, hampha lottel ahi chih kha kon gen thakthak dia. A Lamka khua a di kia leh hilou, a Lamka Core kia di leh hilou, amah mah a din leh dam sunga foreign zin, talent hoihtak neih ziak a, gam thupi taktak va mu kha ahihmanin mi enhuai ahih lam a thakthakin ka hon gen dia. Tuni'n a, maban bang a leh, la siamsa ahihman un amau a din thil haksa ahi khol kei dia. Kizil tou lailai leh thil tampi Pathian in i ma hon pi chiang a kha, i lampi dia na kihong hong ahi a, dia na U Ching in a chih dan deuh in a, mang a leh mat phak louh, theih phak louh, kilamet phak hetlou a, hiai tan tung thei ahihdan hon gen a, maban bang a leh, tua sang a thupi zaw leh Pathian in hon pi tou thei lai ahi, chih kha ken kon gen thei leh maw. Kipak e. Tamlou kong gen ding a, chih na. Tun i lawinu, i member pi in lifetime achievement a chi, lifetime achievement i Zolawm pin zong gen ta, a thupi dan maw. Ei la a, i na ngaihtuah leh, en a, sau deuh a na kingaihtuah kha lou, tu hilou a khon ngai ngaihtuah de leh, Pathian in amah a ding a, amah cha, vangphatna a pia, talent a pia na zal a hichi dan tang thei ahi chih bang a thupi mahmah, huan a damna hi selna toh nei a. Ken a va zin zou dou aw chih a, ka na lungkhampih lai a mah bang. Ken a zin lou di bang a, ana koih kha maw ken a va zin thut a ka na kipahpih mahmah mai a. Huchiang in a, chih mah bang ka na follow a, ken zong. Chiang leh i member pi chauh hilou, van a i chin classmate loi ta. Ya hi ua kou na kizui gige ka hi ua amah hi a pol nawn mahmah a mi hihna himhim, miten, chin a kipawlpih khalou ten, a kizuipih khalou ten theilou ding hi a. Hilou amah i kipawlpih ahihleh a mi hinna mi teng toh kipawl thei hu mahmah zong ngaihsang huaina khat ahi a. Mi a neu hin, a lian hin, tehsia hin, maw naupang hileh zong toh kipawl thei ve ahi ua. I cha mi toh, i cha khoi mun a om leh zong, mi toh i chin kihoulim thei, kipawl thei hu mahmah zong ken ka ngaihsangna khat zong ahi a. A la siam chauh hilou maw, ngaihsang huai ka sakna khat ahi a, huchia maban a zong Pathian in damna te a pe ding a, hi sang a thil hoih zaw, aman zong i pahtawina sang tak a muh ban a, amah zong i mi a ding a zong malsawmna a hong hih sem theihna dingin, bang khat Toupa thupha, maw, pai thupha i pia ahi a, maw, aman zong a hinkhua a zong tam semna te hong sep tou thei a, hi sang a society a ding, innsung a ding, a zong kou tuam sung a ding hitaleh, tam sem, khotang a ding hitaleh zong tam semna hong sep tou theihna ding, huchiang leh mi tam sem a ding a malsawmna hong hih semna dingin, Pathian kawm ah amah a dingin malsawmna ka ngetsak. Teng ka gen di, kipak e. Koi leh, khat ka din na fel thei lua, ka kipak lua. Oh. Drama bawl i bang kai. Pai lem leh kila diu maw, a lom in a.